бугев чиясе гьеб мацӀалъе гӀадлу гьабизе бихьизабула. Чехьалъе гӀадлу гьабун, гӀавраталъе гӀадлу гьабун гӀоларо, мацӀалъеги гӀадлу гьабизе бихьизабула. Цересел аварагзабазул диналда кӀал кквей гьеб мацӀ кквеялдалъунги букӀана. Цинги Закария аварагасул заманалда, цинги Мариямил заманалда, ГӀисал заманалда гьезул кӀал кквей букӀана, нилъеца гӀадин цинги квандасан, лъедасан кӀал кквей гуро, мацӀ кквей букӀана. КӀалъачӀого чӀей, кӀалъачӀого чӀей гьеб букӀана гьезул кӀал. Гьаб нилъеца кколелъун бугеб чехь, чохьол кӀал тӀагӀам-гьакъилдасан бугеб кӀалалъеги гьеб шартӀ буго. МацӀал хвезабулила гьеб. Чехь бакъи гуронани, пайда гьечӀеб кӀал чанго букӀунила чиясул мацӀал хвезабун. Кинабниги гьабуралъун бугеб лъикӀаб гӀамал ракӀалъги хвезабулила. КигӀан лъикӀаб гӀамал гьабунаниги, дов алжаналъе мустахӀикъаб гӀадамазде ваккизе аниги, унтарасде цинги хвел букъизе аниги хабалалъе, мискин-бакъирасе жо кьунаниги, гьардухъанасул хӀажат тӀубаниги, суннатал кӀалал ккунаниги, цинги какал рананиги, дол гӀамалал хвезабулеб жоги ракӀ букӀунила чиясул. РекӀелъ жахӀдагун, рекӀелъ хъублъигун, рекӀелъ хӀусудгун, рекӀелъ цинги рокьукълъигун, цингун вугонани, дов зобалазде бахунарила. Аллагьас абулеб буго, цинги ат-такъва гьагьуна, Аллагьасдасан хӀинкъи букӀунеб бакӀ ракӀ бугила. Нужеца гьабураб гӀибадат-гӀамалалъул сурат гурила. Аллагь балагьулеб бакӀи ракӀ бугила. Аллагьасул рукъ ракӀ бугила. Аллагьас абулеб буго жиндие зобалги гӀоларила, ракьалги гӀоларила. Гьеб гьитӀинаб жо бугила жиндие. Жиндие цинги гӀатӀилъи гӀураб бакӀ бугила муъминчиясул, Аллагьасдаса хӀинкъарав чиясул, муъминав чиясул ракӀ. Такъияв, накъияв. Цинги бацӀцӀадалъун вугев муъминчиясул бацӀцӀадаб ракӀ гьеб гӀолила жинде. Аллагь жанив чӀезе цинги гӀураб гӀатӀилъи букӀуна, гӀатӀидго тани рекӀелъ. Къваридго танани, гьеле гьеб цинги Аллагьасул цинги рахӀматал-нафахӀатал жаниб бачӀунареб хӀалалъ тӀохлъун бацунги букӀунеб буго гьеб. Нилъеца ракӀал рагье, кӀалал къай. Нилъ руго заманалда кӀалал рагьарал, ракӀал къарал. ГӀаксаб букӀине ккола.